Kinnarmäen kylään kokoontui puuseppiä ja kirvesmiehiä koko Venäjältä päin. Siellä on pidetty ristikkotalojen rakentamisen työpajaleiri. Toimenpiteen tulokseksi Kinnarmäen lavan päälle nostetaan katos. Sitä varten on jo varattu 300 puutappia, 100 parroa ja 1000 paanua. Nostamah kodiloi timber frame tabah ruvettih Euroopas jo sadoi vuosii tagaperin. Sitä käytetäh pohjois Amerikasgi. Kinnarmäen eläih Puovil Pritup opastau salvamah kodiloi timber frame tabah Karjalas. Ja pidäu masterklassoi jo 12 vuottu. Timber frame on koin rungo puuloin nostandu suuris, sellyksis, ilmai nuogloi, ilmai metalloa. Tällä tavalla voi saluvaa aika suurii kodiloi. Hyvä on segi, kun 6 metrihisis parziloissa voi nostua hos pieni, hos suurii rakennuksii. Tie ennen seizo hyllettu kodi, se oli kuodumas. Jälkimmäisen riitsittih kogonah. Kun kohtu ei olisi tyhjy, ei kun rahvas unohtettas, kun juuri tässä kohtas oli taloi, tänne nostetah lava. Nykyi myö asummo suojuksen rungopuului. Luojimmo omua kyliä chomembakse. Nostammo lavan kuduval voibi pidiä konsertoi, peittyö vihmas, kirjata lapsienke, pidiä masterklassoi. Kinnarmäel opastumah heili uudeh salvanduneroh tuli rahvastu Novgorodas, Moskovas, Piteris, Tveris da Arhangelskas päi, segu Petroskoil da Viljarves päi. Masterklassan aigua vestetah, pilatah, poratah, srugatah. Enemät miehet ei olla kirvesmiehet ammatin mugah, gatame ruodo ei jäl kinnostuttau heidu. Здесь мы можем увидеть. Tie voimme omin silmin nähtä, kui pyörysäs vestämättömäs parres rodiosellius, kui sida šipoitetah da luojetah puozut. Sit kai osat kerätäh yhteh da rodiotaloi. Моё хобби – это столярка. Меня сувайчен пусепен руодуа, азуныче пертеломулой. Минул айнос химойтты тыюстуа, миссе он, ностуа кодии омил кязил. Йо аммуй оли мелес ühtyä Puovilan мастер-классах. Родих махту пьеста ломалы, да толин карьялах руодамах да ностамах. Tänä sovattan 25. päivän kesäkuudu masterklassah tulluot Kinnarmäen eläjät heidän dovarishat ja kylän gostiat yhteis nostetah suojus lavan piel. Ruodu algavu 8. huondestu. Sovattan piemme Kinnarmäen talgohon. Tahtommo elvyttiä sida kulttuurua perindyö. Konzu rahvas kerevyttih yhteh da lyhyös ajas talgohol ruotih yhtehisen ruovon. Autettih toinen tostu. Yhtes päiväs myö nostammo nämme aiga suuret rungopuut da lojimmo levon. Levo katetah tuhandel levo kirpichal. Sit uvvel laval pietah ensimmäinen prozniku konsertu. Анастасия Шестак, Владимир Славов, Дмитрий Хамбир, Вестит Карьял, Киннерми, Прежен Пири.